Jinthong Hawa Ronga Saramaya Tumpen Aron Repen TVDC Chairman Arpu ke Pekpon et Aputhak Rongjang Phongolong Pherangkia Mai ke Phakpon Lapuson selang litumpen kaningje ponating ki TVDC Aputhak damtang ningkan trok senior ke sosepen karbi Ronga Saratum nang jesong bombang bomsi non an kichunjia pora hudabangki Ronga Sar kalipin atumsi TVDC Chairman Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang alang lisitami maelong tin sedami TVDC Chairman ke Ronga Sar vek atumsi long edang jipusi ningje verlo tangte Jinthong local MEC mate Deputy Speaker Avijit Kro alang liko pikama thapensi Ronga Sar kalipin atumaphan Chairman arpu ke Pekpon edlo lasi Ronga Sar kalipin atumaphan Chairman ke Pekpon kedo an atumaphan Prabjin pen pache withdraw pon pen Ronga Sar vek atumaphan arpu mate puthot Chairman arpu pipon thunangji jongsi pipon pepelote Ronga Sar do an chilang si kaprek asai sitame deng pon thunang kok pusi than pachini pon Kachisong, napen TVDC ta penengan kecun lo, laso TVDC kecun lo, longalama puthak lan pengen kisong bang bom semiat lo, laso TVDC kecun lo, longalama puthak bang lahen lo, nona bangke Ronga Sar fansi, potke pipe deh, Ronga Sar fansi kan potsurong solam si, presmit jangan kok lo, lasi ati pialam bangke lahen lo, CM Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang Sar alang li kejapom tamesen lapen alang li kiklem kedam tamesen lapen kamatha tamesen ayok si alang li amat si kaneng jelo kai me meeting long Ronga Sar me meeting long sedami TVDC along a chairman ke Ronga Sar mat silong po lapen Ronga Sar apan si PKG lapen akaprek tum nang pachi yok long li laken nang chi yok dun pulote nang khan noi po alang li kai mata nang ji ber lapen la sona ma sini tum ke Ronga Sar ni tum ke thek du ke thek du ni tum ka hok ting kok lo la sini tum bang ke la non TVDC chairman ke Ronga Sar tum si long thei nang ji dak Ronga me kara tum ke nang ka chi yok nang ji arona ve lapen nang chi song dun de me meeting kunoi tangka maha talang tum chi rung dun de me kara atum ke lantenan lasi nili tum ninga hang bang ke Ronga Sar ladak Jinthong same Ronga Sar fansi la chairman arpu bang ke long thai ni bang proxy na lo la ka Ronga Sar cho lo ra dum ha la de cho la bang ke ni tu bang proxy na lo la se la an polo tang te mane asitim akang bali pharoi siang bong pe ni tu ke bang pan ho bang pharoi siang bong pe long ma long de asosiana mande lo nah soalnya lah sila so bang kini tum abang ke projum hekelo tamane ke ceng penta Ronga Sar tum si chairman long nai pu mesen si nona bang ke ini tum abang ke hala mekara along atung pasi chairman Ronga bang ke labang ini tum ke tum hekelo Jinthong pen himari rong par Karbing long live